Son de 75 por 75, tamaño medium, son para mascotas medianas y pequeñas. Después tenemos estas, que son estampaditas. Versiones. Para Estas los que dos les gusta versiones, jugar ¿ven? Tienen corderito. Corderito y gabardina 100% algodón. Tienen gabardina y corderito. Manijita, tuki, tuki, por más que tenga corderito, tácate al lavarropa. Tu perri la va a amar y tu casa también.